ashe ashe ashe. Ashe oleng. Ore taa ena dukuya nang'as airoroki intae oleng. Entasika pookin. Najo ashe itupukutuo. Najo ashe itupukutuo amu intodolutua osotua. Naa kayieu najoki intae kanyor intae enikinyorrinyorro. Kinotito duo mpala pee kipuo mpaka musho. Kayieu ake najoki intae ore olarrabal mee olalai ake itii sii intae olarrabal molinyi. Yiolo lasino oinosie yiok oltung'ani otii olorika larin 10 meekure apa eigeri nkera ang toorkasin. Ore apa lootii nejuti meekure apa etumutumu mbasarin enkop inyana, meekure apa etumutumu aitoki, mirara loorkeek toosipitalini, etaa kenang iltung'anak nkoitoi amu mitobiri irbaribarani meeta entoki naasi. Neori yiok kake kitejo apa meekure kiata iloshon aare, olosho ake obo kiata le maa. Etujung'oki ake apa oltung'ani loreren neori yiok pooki toki, neeku meekure eirori enkutuk ang tenkop ang. Eji nitoki oladuo tung'ani eji ajo eji keyaki intae likae tung'ani oltu amut intae, eji nejo kitoki ayieu likae orika. Inchosho ilo tung'ani ilo orika kweli? Inchosho ilo tung'ani ilo orika? Kayieu najoki intae kegira akenyu. Ore enkolong nalotu nesidai te yiok, isidai te Narok, isidai te Kenya. Amu ore kulo tung'anak ootumuta ntokitin kinyi kepoito naa kelopu kelopu. Amu ore kulo apurok ootupurro yiok ilarin 10 kayieu najoki intae tushukoki yiok kulo tung'anak siadi enemayiolo ake. Kake ore amu isho yiok Enkai pooki toki nemenap inkulupuok ang ata tenetanapa iropiyiani kake kelopu nena. Kayieu ake najoki lelo tung'anak amu noloosoto tenkiwanja aor iropiyiani inyi taata ebayie eibung intokitin emaa. Najoki nkera ang pookin eton taadii eishu ele osho, nemekure eyieu niinyal intae, nemekure kiyieu neoruni intae entoki inyi. Kayieu najoki intae entagol amu etaa lapaitin aare ake peepuo kulo tung'anak oinyalita intae peeponu iltung'anak linyi oonyor intae. Ore uchumi enkare narok, yiolo olopeny apa ajo ore enkare narok ninye apa enkarisi aisul inkauntini pookin. Kigeri apa nkera ang anaa irgem nepik inkishu nkang'itie. Neitae irkaranini, mekure apa ninche igeri etaa kulikae oreren eigeritoi. Kayieu najoki intae kashukoki intae inkilani, nashukoki intae orng'ejep linyi, nashukoki intae irkasin linyi, nashukoki intae pooki toki. Aishoo taa apa deputy ormaasani amu meitadooroyu orinka. Naa kayieu najoki ore oltung'ani oitadoyio orinka linyi emintasimi ake aisho erikore amu kemut intae. Amaa dii ninye ilo moruo oji laarare nanu amu mera nanu erare ilo amu maitiu oletu naidia eobare ilo naa ninye. Amaa doi ilo moruo naa kayieu taisere tenelo ayau mpala enkilikuana entiaki ainyoo dii enapa olong piisiodo piishomo piikilotu ake. Kainyoo dii apa piikilotu ready aliki irmaasai ajo ashu iltung'anak lenok ajo kainyoo intaas. Kainyoo apa piisika. Amaa ormoruo oturia eliotu aliki intae entoki naitaas intae, kainyoo intoki ayieunye? Eji keyieu taata neyau esiai orgila neyau eneporori neyau enenyoo. Entiaki mikiyieu ina amu kitoowuo shobo nimikiyieu ina. Amu metii oltung'ani obo lemenyamal. Kayieu ake najoki intae kinteru entoki ng'ejuk, nitumutumu irbaribarani, nitumutumu isukuulini, nitumutumu irkasin linyi.